Sir khwnani je swrang salo, khwnani salo hathai kotoro kasunani thangwi tongmani, tamni bagwi kasunani nangkha, bo bodol rok kasuna naikha abo sakari. Chwng khe JAC, Joint Action Committee hinwi nai kaisa chini organize. O organize ni bising twi chwng kasunani naio, oro karon kebo ba khoroksa khe phainai tongo, kebo kwnwi kwtham khe phainai tongo. Jotono alka alka hoito chini jara NLFT no chubai tongnai oba joto sara Tripura ni joto mane deprive wngjak, kunu phano maya, abotwi rokno twino chwng chini dabi dawa je bui tota romdi, Biswa Mohan group hinwi tongo, Montu group hinwi tongo, Sabir group hinwi tongo, Noyanbasi group hinwi tongo, borok to jotono jar jar jan jeja package manwi thangmaijak. Phiya chwng jara kaisa kwnwi khe phainai rok, omo hai khe chwng prai 2500 hai borok tongo. O borok rok tabuk phano kunu phano maya, kebo phano jail o case bo paiya boni, hingke tabuk romdi o je package bo maya, kunu dabi dawa maya, buini nogo se samung tangwi chala tongbai sio. Omo haini bagwino chwng jehetu NLFT se hinwi hingkha hingkai, chwng khe tangwi deprive khaijaknai, bui khe bibhinno babe sorkari quarter mano, omo hai mano, bibhinno sujog subida manwi tongo, chwng khai tamo maya. Abono bagwino chwng, chwngno o dabi ma rwnai hinwi naino chwng khwnani salo, khwna 24 tarik chwng obo khwna phungni simi kasulainai joto din porjonto chini o dabino maniya sak aswk porjonto chwng kasulainai. Jora le bwswk jora twi khajak? Jora kunu jora kwrwi chini dabino yes hinwi gosiya sak porjonto chwng abo khlailai thanai chwng. Bo thai rogo kasujaknai chwng rwngswk. Kasujaknai oro katao chini o Bormura o hathai kotor, hwnkhe tei kaisa hwnkhe ayang rail line o. O duita jaga no chwng spot no hajak, o duita no chwng joto din chini o dabi no maniya sak porjonto chwng kasulai. Khwnani salo jokhon tei kasuwi norokni solution manya hwnkhe tamo bwskango step naharnai? Chwngno joto aswk je borok tongnai no bebak no hoito twlangwi norok jail o phano dai tonwi di, je chwngno chari phano tonwi di, chwng aro tei thas thangliya oro se chwng thwisinwi hai hinwi no chwng jotono phailaijak. Aswkno hambai. Sir ni sinimung kisa rwdi. Ani mung khe, bumung khe Sukram, ani alias hwnkhe Suwari hinwi hinjago ani bumung khe. Tabuk hwnkhe oro da thunai, tabuk horo khe? Ni chwng oro jotono oro thubainai, hao no thunai chwng. Tei kunu jaga thangya chwng, kubu kutulya, oro bolong bising rogo chwng agi se bolongo thujak, obbas, chwng tabuk oro phano thuinai chwng katilainai, aswkno. Khwna khe bobo hai, bobo hai gari no. Borok khe o hao ta khobjak la. Amo hai. Jara porikha choli tongnai rok bongno khe chwng o jaga khobjak. Kwthwi gari rok. Gari rok beng rok hoboni abo. Abo jehetu sorkarni rule tongmani amno chwng beng rok mani. Aswkno.